Dia lebe nga marrok kan. Adong mantong maralap hita. Hita bua do da. Ai pinasna. Apa, Pak? Ai asal usulmu sian dia do inna. Maksud ni bapak songon dia. Asal usulmu sian dia. Ba anggo ompungku memang secara keturunan ompungku sian Hutaraja ningku. Alai molo berbicara do tentang asal usul. Hah? Asal usul bapak, usul sian omak ningku te kan. Ima asal usulhu. Paganjang i bagasan roham ningku. Kira molo cerita asal usul. Boha asal usul ningon. Ai boto hamu do. Gelleng pe manuk. Gelleng pe manuk, kalah do manuk tu biang anggo masalah di adat. Ceritana songon on. Mardalan ma manuk. Dibereng imana biang. Eh, biang. Ai ndang laho tu pesta ni si Raja i inna. Ro biang on. Ba ndang laho ninna, laho do ba, tarhilala do holi-holi sian i, inna biang on. Jadi ro biang on. Ho ndang laho manuk, inna tu manuk on. Ro manuk on. Ba ndang laho ninna, langsung ma ahu inna. Inna manuk on. Ro biang on. Songon i laho kaki ayam, inna tu manuk on. Ba memang on do aslingku. Daripada ho, kulitmu jago le, tolormu gaung-gaung. Mana? Panglop, panglop. Kan molo hita halak Batak kan, molo naek ransang kan, taranggo sipanganon ni on. Hape ro ma tukang naeng naek ransang ma tong. Hape hurang berarti dua hali opat. Atau hita mita ma ono sangaben on na. Bagi-bagi urus lagi ma tong. Laho tu panglong on. Ibereng panglong on tutup. Tertulis dilarang masuk. Kau beli 51 sol-sol do. Eta ma mulak inna. Ito role no. Pe ma jo. Anu biang i Cina, boru sungkun, tapi kan buka panglong on inna. Hape Cina memang biang malo, boru sungkun, goarna si Ponni. Alo. Si Ponni on dikarengkeng gelang pos apa mai. Iyo deh, itu sungkun jo inna, sungkun ma. Ponni, mana bapak? Oh, si Ponni on. Di kamar, inna. Ibu di mana, inna muse. Oh, tonggo di kamar, inna. Ngapain? Inna si Ponni. Telepon. Itu rambut tur negatif tuh pikiran kan. Hape ni pe na manungkun pe tong na loakon. Hape biang on na betul biang songon i terus biang on na terus. Di ro halak on na dua. Eta ma anggo songon i si ganggu pe. Kemar beroti pe tau jabukin ya ma. Untuk libur. Jadi molo parmodom ni ai lang, na pinda modom i, na gabe di tonga-tonga na gabe pinggir, wari lang. Pinggir parsilang. Aku siapura da. Ajar seri huta damuru kan. Siapura laho modom ma tong kan. Ada ngai huta ono, mai huta. Laho modom ma bapa ningku siamun. Ai amang inna. Oma ningku kembirang. Ai inna. Nga jelas-jelas ai tonga-tonga. Pagi-pagi dungu, nga pinggir au. Ini rupa silap nona ini. Itu air kula putih tak bo. Alai sogot ni hape na maribini pite hena. Pangine muse, pasti ho tu na boha posisiku na. Laho modom bapa ningku. Ah, hai, inna. Hai ningku, hai inna. Nga jelas sini tonga-tonga. Pagi-pagi dungu. Di pinggir au. Anu masa na budaya. Aku na mate omakku do bapakku do ba. Tapi ba buai. Fotomu do ruani na. Ima olo ni mele koter. Aduh. Siap ngijaga lo. Dia lebe nga marrok kan. Adong mantong maralap hita. Hita bua do da. Ai pinasna. Apa, Pak? Ai asal usulmu sian dia do inna. Maksud ni bapak songon dia. Asal usulmu sian dia. Ba anggo ompungku memang secara keturunan ompungku sian Hutaraja ningku. Alai molo berbicara do tentang asal usul. Hah? Asal usul bapak, usul sian omak ningku te kan. Ima asal usulhu. Paganjang i bagasan roham ningku. Kira molo cerita asal usul. Boha asal usul ningon. Dengke lain do, dengke. On dia dengke on. Na pagodangku dengke i, nga banjir na dengke i, ta ia, iboto. Oh, lo. So, kira mana godang i dengke, ba, pasisi dengke. Pasisi do dengke, masuk bubu. Barang i do bina, aha do, adi do. Na pesta Toba na taon sada. Pas setiap pesta Toba kan rame do parapat. Angka ritasi kira rusi. Jala angka dengke ni Toba pe nga hape. Mangkatai ma ikan jahir do ikan mas. Ro ikan mas on. Ro ikan jahir, bah, na ro, ro ikan mas inna. Ro bah inna. Oh, ni tahe i. Pesta na Toba do pe sonari tahe inna. Olo inna ikan mas on. Berarti rame do ginjang inna ikan jahir on. Ba rame ma ra inna ikan mas on. Ro ikan jahir on. Ni ro si Buntora inna. Ro inna ikan mas on. Jadi boto inna ikan jahir on. Ini bolak tena ini. Apa ini sering ke beres? Ini langganan, no, setiap. Apala mau mulai di tenis Buntora. Ini ro ikan mas on. Itu bolak. Aduh, ya, aduh, Tuhan. Ini langganan setiap pesta Toba. Berarti dengke on nga madua. Nga dang, tu, langganan. Ro si Buntora inna be. Molo i be ro si Teo opat. Ya, tu si Buntora. Aduh, madengke do. Madengke do. Nda songon dia ngubus di madongan on, ora biang lagi ton. Mula ma biang on dapoton omakna. Omakna baru bisa biang gila. Ibereng ma buti ro anakna. Ro omakna on. Ai, nama hua-hua mang. Biasana mulak ho jam 12 borngin ho mardongan holi-holi. On mulak ho hatop ma ho nama hua ho ina. Tor ro ma niot biang anak on tangis. Ai buti ma. Asal gabung au tu donganku biang. Sude lari ala ni aha do naeng. Hurasa ala ni bulungkon do inna. Holan aha do so biang di bulu lomak. Sude tipis. Ho sandiri nga omakku ni bulung pe tipis do. Jujur do ma, ai sude bapakku inna kan. Ai boha ma na baru-baru sampe gila kan. Tor ro ma naon sampe dijilat. Na oto do roha ho inna kan. Isi koko songon dia bapakmu. Ida ma boto songon di bohi ni bapakmu. Ai api ambil sapuri do. Parsirang nami pina hona lobang. Agak biang molo kau ini parsiberengan. Oh, pola pas perbatasan i. Ro ma hita, songon i bota de. Mereka marsitatapan on. Oh, kau biang bae cukup kau ibu bapakmu. Dia ma boto songon dia bae ni bapakmu. Api ambil sapuri do. Kabar-kabar ma tu pada dalam molo mi tono mi ma inna. Ai muso na sebelum so kira-kira be. Ima do berarti kurang ni biang sian binatang na lain. Ai, sing ketompak ma itu mulai wala lele kentegan. Jala bira. Apa ini? Jala biri. Jadi lo memarga lain. Oh, lo. Apa enak datar biri be tadi nga biang be babe. Arau ni sa ni pinani ningon. Kan biasa ada mana biang au. Adong masih jabu ni si Tepal Sinaga. Sampai jabu nai adong marga Hasibuan guru perangir ni Metodis. Asa ro au lari biang sude. Kasih masuk biang au. Kira biang i guru perangir Metodis on. Tu biang i ya Sinaga on. Basa ma lo ro si Malpinasi lari ho inna. Ah, inna biang i Sinaga on. Basa ro. Ho ma jo huang. Na ulas tadi kan baru maranak. Kopi au. Ima haroa, onom gellengku. Sude mana ro manggohot. Balak lean okor pe hotakku tu imana. Ayo tong lah, le, foto be. Pas be, le, tong na. Saya lalu tong ni. Jadi saya mi, nggak bisa. Masih cepel, foto ma. Langsung masuk ni na. Baru memang gelleng tong. Wow, aru mani sude. Saya pikir-pikir mana? Beh, ketika gellengku nasihat, tonggo pelaku na. Romo sih hubol langsung mana? Awan mano sasaran. Itu lah. Ayo mano di mana mangalu-alu? Tu yang ni perang di mana lah?